Kana bangale pisi usapolo. Kana bangale amyo swetin delu. Kana bangale yo sin lalo. Dah bumujababu. Majagin di bawagale jolong bido. Hodagan yak tuajara. Dah bama amakulauku. Bama le atem majilauku. Bama le dalobogu myogo kuga di ayeti delu mayusadai. Amangaro eri dakangale punya tabojare ku. Yodiro nago mula dakang ya da phin lo. Eri dakang ga bawa den pyauk pyauk ma twa da punya cai son lo. Ji san le. Phaya sin ko ro mya. Tabe nyu da nya ya ba lo jaw su taung pi do phaya su pang la. Dakang ma pye lo. Le tin chin ne ka ba da tin pye de akha ja do phaya phit la de. Ashin Thari Buddha ga nyan pnya ji ya ba lo ye lo su taung pi do kudo kaung mu de pyu la de. Bawa re nyan pnya ji chin de so de dakang ga pa la de. Ti do Ashin Thari Buddha ta tin chin ne ka ba da tin pye do ho e de de ya pnya shin ji phye pi do la ke ya de. Bông ji ga dat phe thabo ja de. Khana ban pisiဥစ္စာပေါ်တာle. ဆိုပါတယ်လေဒါခဏပန်းပေါ်သလားပါလားတော့မသိဘူးပေါ့ခဏပန်းအမျိုးအဆွေမြတ်ဒါလည်းတကန့်ပဲဘာကြတာလိုက်လို့ခဏပန်းရုပ်အစင်းလာတာလေဒါလည်းတကန့်ပဲဘာကြတာလိုက်လို့အမှန်တန်မို့ရှိတာကသူ့ရဲ့ဓာတ်ခံကလေးကောင်းနေတာလေပဲအဲ့ဒီဟာကဖြင့်တဘဝလည်းမကနှစ်ဘဝလည်းမကပရိနိဗ္ဗာန်စံတဲ့ဘဝတိုင်အောင်ဒီဓာတ်ခံကောင်းလေးကလိုက်သွားမှာဖြစ်တော့အဲ့ဒါဟာဘုန်းကြီးကတဲကျင်တတ်တယ်